Kunuut Piitap angutaa piniartuuvoq. Kunuut Piitap angutaata qimmini nerukkarlugit isumagisarpai. Ilaquttanilumi tamaasa pilersortarpai. Imarsuarmit piniagassaqaqisumit pisarisarpai aalisakkat, puisit timmissallu. Kunuut Piitap angutaa piniartuuvoq. Immaqalu Kunuut Piitaq alligunik piniartorsuanngorumaarpoq. Takussavarput. Angummisut immaqa nakertigilerumaarpoq. Imaq angallavigissagaanni sungiusimalluartariaqarpoq, akunnerpassuimmi imaani kisimiittariaqartarpoq. Kiisalu nukittuujusariaqarpoq kisimiilluni puisi angallammut qaqinniassagaanni. Kunuut Piitap angutaa puisinik tikiussuiuartarpoq. Tassa Kunuut Piitamut, Minimmut, anaanammullu neqitsiarsuarnik orsunillu mamavissunik tingunnik peqqinnartunik. Tassa Kunuup Piitap angutaata ilani kaatsinnaveersaartarpai aammalumi utoqqartatik mininneq ajorpai. Aataami utoqqalisimaqaaq angalaarnialukkunnaarsimallunilu. Taamaammat ernerata isumagilluartarpai. Taamaalluni Kunuup Piitaq immaqa piniartorsuanngorumaarpoq angummisullu ilani pilersulerumaarlugit. Kunuup Piitakkut illuat aajuna tungujortoq. Nunaqarfiat ateqarpoq Saattut, nunattalu avannaaniilluni Uummannap pigisaani. Kunuup Piitaq eqqaasaqariataarpoq angerlamullu arpapallalluni angunni angerlarsimanersoq takuniarlugu. Kisianni minik anaanaalu kisimik angerlarsimapput. Anaanap nalujunnanngilaa ataata sumiinnersoq, aperitippoq sumiissimanerminik. Naak ataata? Aperivoq. Sissamiippoq, arnaata akivaa. Immaqa piniariarniartoq. Qanoq angalaaqatigalugu marluinnaalluta, eqqarsarpoq. Aperisinnaavaami. Ataata, ilaasinnaavunga. Ussumi sila ajorpoq. Ukiani ilaajumaarput. Silali aarlerigamiuk itigartikkallarpaa. Kisianni sila pitsanngoriataarsinnaavoq. Immaqa pisiniarfiliarnerani. Maannami aallaasit imassai ajamit pisiareqqaartussaavai. Saakku imassaaq marluk. Imassaaqqallu aappaluttuunnera. Timmiarsiut imassaaq. Kunuup Piitaq assut piniaqataarusukkaluarpoq. Immaqa timmissamik pisaqarsinnaagaluarpoq. Kulu sakkortuut imassaaq marluk. Imaluunniit angunni puisinniartoq isiginnaarsinnaavaa. Ajoraluaqaarli ullumikkut ilaasinnaanngilaq. Angutaa aamma orsussarsiniaqqaartariaqarpoq. Nalunartaqaarlu aallaraangami qaqugu utimut tikinnissaa. Siullermilli ammit qapiagassat nuliaminut majuuteqqaartariaqarpai. Ullut tamaasa aataa sissamut alakkaasarpoq. Kunupiita, arlaannik pilakkasi? Aperivoq sumi pilassimanerinik. Sissami, akivoq. Aataavata oqaluuppaa sissami pilattarfik quasaqimmat mianersortaqqullugu. Angalaqataassanngikkaanni angerlamut arpapallaannartariaavoq. Aajuna minik, Kunuup Piitap nukaa. Minillu ikiuunnissaminut suli mikivallaarpoq. Ikiuukkusuttaraluarlunilu. Angutaata anaanap ameq qapiagassaa eqquppaa. Kaffimik najoqqaassavit? Arnaa aperivoq. Kunuup Piitap angutaa ullumikkut aallanngitsuinnarpoq. Piniartuunini nuannarigaluarlugu aamma ilaquttani najorlugit nuannarisarpaa. Pinialeriarlunga ajornarsinnaavoq. Maatulliangai soorlu. Tassa nuliannguani erninnguanilu marluk. Ullorlu taanna ataataq aallarniarnani aalajangerpoq. Aasaatillugu sila ulloq unnuarlu qaamajuaannartarpoq. Unnullu taanna Kunuup Piitap kammani Nikkulaat aneersuaqatigaa. Piniartutut angalaartuusaarluni nuannertaqaaq. Angallammulluunniit kalitsittuusaarluni. Aammalu talittuusaarluni pituttuisuusaarlunilu. Aallaqqinnaranni ajunngilaq. Aallareerpunga. Unnuaq naallugu seqinnarissuaq. Kunuup Piitap sininnialerami takorluulerpaa qatsungatillugu angalaarluni seqernup qinnguaasa tuusintilikkaat qillaaluttarneri. Qaqqarsuillu imaanut tarranittut kusatseruloorlutik. Uumasullu angalaartilluni saqqummeriataartarneri. Timmissat. Puisit. Tappissuusariaqarporli. Aqaguani imertartussanngorput. Saattuni illuni kuuginnartumik imeqanngillat. Aalliinnarsinnaanngillat kisiannili una nilattaqqaarlutik. Kunuup Piita ikiuuppoq. Angunni ilikkarfigisimagamiuk issuarpaa. Minillu ikiuukkusukkaluaqaaq. Angajunnguara pikkorik, Minik oqarpoq ilumoorporlu. Taanna nilak Kunuup Piitakkut aasaat inuit allat ungasissumiit tikiunnikuuaat. Maannalu Imiisivimmut aatsitserfimmut majuunneqassaaq. Tassunga inuit imertartarniassammata. Kunuup Piitaq artunngisamini ikiuuppoq. Sermimik aatsitsiviup naqqani sermeq aassimavoq. Anaanap ernersuani angajulleq pikkorinaaqaa. Imertareeramik majuutereeramikku angutaa aallarusutsappoq. Bye. Bye bye. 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 Tassalumi qaqugu uternissaa nalunartarluni. Kunuup Piitap anaanani nukkanilu Minik ilagalugit angerlarsimaannartariaqarpoq. Puisip amia kumaqarsoralugu misissorujoorpaat, ilaannimi puisit kumaqartarput. Arnaata kumaat isikkuinik ilitsersuuppai. Qapiarfini aaqqaarallarpaa. Kumak, kumak, Minik oqarpoq. Uimi qinngutit qimassimagai takoriasaarpai. Kunuup Piitarlu tuavioqqullugu angumersiniaatippaa. Ilami assigiinngitsunik ikiuuttuartarpoq. Allamut sangusuulaarallarpoq. Qanormita ippa ukua karsaq qallorfigalugit? Inortuilinnginnerpali? Tassami aallareersimavoq. Allakkut angumeriniarpaa. Ataatammi qinngutini pisariaqartilluinnarpai. Suaartarpaa. Ilaasinnaanani nalunnginnamiuk aperaa qaqugu utissanersoq. Silami apeqqutaasaqaaq, tassalu kisimi aallarpoq. Kunuup Piitakkut arnaata qapiarniarluni uluni kingoqarpaa. Tassalu Minik ullup qeqqani sinimmat qimassinnaanagu. Kunuup Piitaq ikiortiserisariaqarpaa. Aamma sumununa saassimasoq. Sunaaffa sissami qaarsummi sisoraarfinnaaminni sisoraartoq. Tassami manissisimanermit pujattuinnaavoq. Kiisami aajinnga aggerpoq. Kunuupiita! Kunuupiita! Aanannguaq Kunuup aalaavoq! Kunuupiitap nalunngilaa qimmit nalusani qanillissannginnamigit ulorianarsinnaappummi. Allaavoq nammineq qimmerigaanni ilisimallugillu. Aataakkut aanaalu utoqqarmut qimussertarunnaarsimagamik qimmeerunnikuupput. Aanaap tiunnguit nakkutigivai, aataatalu kikkut aallarnersut tikinnersullu malittaaqqissaarpai. Kaffi najullattaannguaq. Kunuupiitaq uluisortillugu meeraqataasa pinnguaqatiginiarlugu aggersaraluarpaat. Tuaviortorliuna. Aluu. Aluu, Kunuupiita. Aluu. Ataatakkut aallarpa? Ataata aallalermat ilaginngitsoorakku. Angisuunnguanngoruit aallartalerumaarputit. Angisoorsuanngoruit piniartussamaarputit. Illit meeraangamik ilaasinnaanngikkallarput. Uangalu utoqqaligama angalaarsinnaajunnaarpunga, aataa oqarpoq. Tamakku piniullugit aanaannguillu. Pikkorissiissaaqqaarputit. Kamisakka ussersinnaavakka. Misilikuttoorniakkit. Kusanangaaravit, soorlu inuuissioravit ilaa. Soorluaasiit arlaannik Kunuupiitaq puigugaqalaartoq. Videoqqaalaarniartoruna. Hvad skal jeg kalde ham? Lad os se. Hvad med Pinocchio? Ilumut puigugaqalaarsimavoq. Jeg tror, det vil bringe ham. Aluu? Kunuupiit. Aa, iserpoq. Erinitsaapiuk? Isiginnaarami. Atorniarlugu ulu Kunuupiit maaqutqulaa. Ajunngilaq. Bye. Kunuupiita ulu anaanannukaakkallaak atorniarpaa. Anaanama aana atugassaa aagu. Puiuissimagaluarpaa. Kamitit peerniarallakkit atualeqqaaruit ateqqissavatit. Atuagajaqqinnaavoq. Kunuupiita ingiaqatigilerpakkit, aataa oqarpoq. Utaqqiisaaminik aliikkutaavoq. Aataap ernuttani nukitsilaarusuummerpaa. Pisiniutissatit. Sumiikkavit? Aatannguamik oorimik tunigaminga. Kioskilialaalerpunga. Siniarpit? Lakrids. 14. Men. Tassa. Taava angerlapallappoq. Kiisami arnaa qapiarsinnaanngorpoq. Kunuup Piitaq agguaallattaannguaq. Arnaata meeqqat kisimeeqatigai nalugaalumi qaqugu uimik tikinnissaa sunillu pisaqarsimanissaa. Immaqa puiserpaalunnik pisaqarsimassaaq, taakkualu aamma qapiagassaapput. Anaanaat assut qaperarippoq. Ataataa peqanngikkaangami maqaasinakkujuttaraluaqaaq. Aammalumi ataatap ilannguani maqaasigisarunnarsivai sivisuumik angalaaraangami. Suna perusaarpa ammassat? Kunuup Piitaq ammassanniutissaminik qalutaarusukkaluarpoq. Angisuunngorunimi aatsaat aallaasitaarsinnaavoq. Puisinik timmissanillu pisaqartalerumaarluni. Sungiusartuartassaarli piniartorsuanngorniassaguni. Qanoq angitigisoq? Immaqalu qanittumi angunni piniariartoq ilagisarsinnaanngussavaa ilinniarfigalugulu. Miniup angunni angalaqatigerusunngilaa. Aataannguaminulli ilaalluni ammassiarusunneruvoq. Anaanannguaq, Mini oqarpoq. Ilumoorpoq. Kunuup Piitaq Minillu asanartumik anaanannguaqarput ataatap angalanerani najortigiuartakkaminnik.